Salibonani mani bakithi, linjani ngezindawo ezindala elikhona. Uyabingelela umkaMandlovu. Uyabingelela umkaMandlovu uGolide. Guys, okungenza ngenze le video ukuthi ngidinga usizo lwenu kakhulu. Ngidinga usizo lwenu kakhulu, especially ebantwini base Plumtree eBhambatsi. Kulosisi engimdingayo wase Plumtree eBhambatsi obehlala eBotswana eG West kusukela ngo-2017 kusuka ku-2018. Sisi lo usuke eBotswana ezithwele ngo-2018 esiye eZim. Wafika ke eZim wathola umntwana oyintombazana. Since then ke anzange ngaphinda athola i-connection laye. Guys, ebantwini base Plumtree eBhambatsi bakithi, ngicela ningisize kakhulu. Ngiyaludinga sibili usizo lwenu. Igama lakhe kuthiwa nguNonofo. Ya, kuthiwa nguNonofo igama lakhe usisi lo ngwase Plumtree eBhambatsi. Ukuthi manje ukuphi, I have no idea. I have no idea, I have no connection. Even isithombe sakhe, guys, angilaso. So please, if ulo connection nomuntu okuthiwa nguNonofo wase Plumtree eBhambatsi, ngiyamdinga kakhulu. Okuthiwa nguNonofo ebantwini base Plumtree. I don't think ukuthi kungenzeka ukuthi kini lonke ebantwini base Plumtree eBhambatsi akula muntu omaziyo uNonofo. For sure i-3/4 yePlumtree eBhambatsi liyamazi bakithi, ngicela ningisize kakhulu. Mina ngingabonga serious, ngingabonga lokhuyana okunye okuserious sibili. Lokugezisa inyawo, uma ungangihlanganisa lo Nonofo, ngingakugezisa mina. Ya, ngingakugezisa straight inyawo sibili, ngibonge sibili kakhulu. So guys, if ule connection lo Nonofo, uyakhona ukungithola ku WhatsApp ku 063 4944 905 noma ungithumele i-email ku zaingolide@gmail.com noma ungithumele i-inbox nje kuzo zonke izinkundla. Ngiyatholakala ezinkundleni zokuxhumana nje eziningi. Ngiyatholakala ku-TikTok, ngiyatholakala ku-Facebook, ngiyatholakala nje ezindaweni eziningi kakhulu. Uyakhona ukungithumela i-inbox kuzo zonke nje izindawo eziningi engitholakala kuzo. NguZain Golide igama, vele alitshintshi. Ku-Facebook nguZain Golide, ku-TikTok nguZain Golide, everywhere nje endaweni eziningi nje nguZain Golide, vele igama litshintshi. So please guys, ngicela ningisize kakhulu. Ngingabonga sibili if ungangisiza ungihlanganise lo Nonofu. Ngabonga kakhulu bantu bakithi, please, ebantwini base-Plumtree eBhambatsi.